APSSC lo. APSSC secretary pading nang na. APSSC secretary pading nang na. Pading nang, pading nang. APSSC pahai nang na. Pading nang, pading nang. APSSC pahai nang na. Pading nang, pading nang. J I Kathar long live, long live, long live. J I Kathar long live, long live, long live. Saikiri Rongphar long live, long live, long live. Saikiri Rongphar long live, long live, long live. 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 Long live, long live. Long live, long live, long live. APSSC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Lam kachethan ta apor chelong-o-edetlo. Dei, monit ta dolo, lapen kachethan kachimum ning asai ta ongthupik khangjanglo. Ajat noi, pini ilitum ladak Socheng Dempha constituency, Chingthu Langso a polling station along labangso a Sixth Schedule awareness mate cheroktok amei kapasik pon along mei kachari pon mei hemphu akehai. Lapen ilitum kachinghon nei, ilitum aphan kathe-ang atovar nangkeja pon abang, aron alam atomo kethan pon abang, ilitum asar, Sir J I Kathar, retired IAS officer, lapen ilitum party along kame a president, lapen ilitum a Central Committee along a General Secretary, Professor Sir Sarkiri Rongphar kehai, lapen ilitum labangso Howraghat LAC along, LAC along president, Suren Kramsa kehai, lapen alangli ke ilitum kadokave ta chinilo, Karbi Lammet Amei along meiphu barim lo. Lapen ilitum dak Central Committee pen kachetongdun Organizing Secretary Kursing Timung kehai, lapen Central along thakthak ilitum a Treasurer Rajen Timung kehai, lapen Bokajan LAC pen nami nangchetongdun, lapen Legal Cell a Department Samson Teron kehai, lapen ilitum along, ilitum ingjirlo, nilo, ni Rita Kramsapi, Central Committee along Women Wing Secretary in charge, lapen lapen kadokave dak dais along kangni akorte ingjir kethe keding atum aphan an tame, neli ahin pen nanglitum aphan APHLC kachesong kardom pajirlo, kardom. Neli hini damjilo, neli rithong. Lasi neli ahin pen thangta nangkethandunji lapen nangkejaidunji alam neli chethekpon longle. Neli isi abangke ning karong, mo pen ta neli ning arlo, ning karong alamsi neli paklangponpo. Tibahokol do Karbi tu buji pai sake. Heko, ha? Ha? অলপ চলপ বুজি পায়। মই অসমীয়া অলপ চলপ ক'ব পাৰোঁ। Lasi alanglitum, ilitum amei along nangkedun, APHLC amei along nangkachetongdun, lapen nangkachepa-okdun, lapen pini ladak mass joining along thekser thekser asongja akorte ingjir atum, ilitum asar J I Kathar kejapon kemesen ajok, labangso along ardi nangkepidun apotsi, neli alangtum aphan kechengsi Socheng Dempha constituency arat hoi pen nangtum aphan kardomsi neli pajir-iklo. Kardom. Nelitum APHLC along kopi apotsi rat atum kevang nangkok. APHLC along kopi apotsi inglong aso akhei an tame kachetu nangkok, kachesong along. Kopi apotsi Tiwa atum ta itum along nangkedun nangkok, Karbi atum do-an ta apotsi itum chingrum nangkok, a Garo atum pi apotsi nangdun nangkok, a Khasi, a Jaintia, Kuki, Rengma, Naga atum anta, la Hills Tribe atum an kopi apotsi itum chingrum nangkok. Kedamtang apor ahut abangke ilitum aphan lason aron nangkethan abang avedet. Non abang ilitum chinilo, ilitum asar J I Kathar, ilitum nangcheklang pen, ilitum aphan aron alam nangthanponlo, Sixth Schedule ajakong alam nangthanponlo. Tangte Sixth Schedule along kopilo ketok? Sixth Schedule along pulo, Sixth Schedule along tokponlo, je tribes atum an tame ajakong, kachaharjakji ajakong do, lapen inglong aso atum aphan an isi hongbidhan kethikpi do. Labangso ahongbidhan ateng pensi ilitum a-Garo atum, a-Tiwa atum, a-Karbi atum an tame rengdok rengni kedodunji ajakong do pu itum chini kedi. Labangso aphrang ilitum asar J I Kathar pangchengche ako, kaprek kaprek a-party ilitum Congress ta dolo, ASDC atum ta dolo, sita ilitum la Sixth Schedule aputhak rong, current ave, mei ave, tovar ave, lahai hui arong along dam pen aron itum aphan nangkapanong pidok, labangso aron aphan awareness mate cheroktok amei nangkepi ilitum thekpon long ma? Charli tha nanglitum. Thekpon longle de. Isi bak a-party si rong along kevang, kebuk kelak kachinine atum aphan, arat atum aphan, a-hill tribe atum aphan aron alam ketok kitab abui abui kevan pen itum aphan nangkethan abang do ma? Ave de. Sita ilitum asar J I Kathar aphan pangcheng ponlo. Lapen labangso kapangcheng pon along ilitum kadokave tame cherapdunlo, cherap cheto pensi pini arni abangke ilitum along rat atum ta kachini dolo, kachini do pensi amethang methang si nangkejoin dun. Di, pini nangkejoin dun nanglitum APHLC pen chohang ma, hanghe ke? Hanghe ke di. Amethang aning hang hang si kevang. Kopi apotlo aning hang pen kevang ke? Aning hang pen kevang abangke alangtum chinidetlo je, J I Kathar sar kethan alam, aron alam lake, emethang edet kacheraiji aphan, ekhai kacheraiji aphan si itum keklem. Sita nangtum kaprek kaprek a-party, a-Congress punon, BJP punon, latum along tame nangtum theklongji, alanglitum along kedunji atum ke ring isi bak longji mene, dongkol isi bak longji mene, sanglim pho longji mene, kerosene ili longji mene pusi pu di. Kali ma kalang? Ilitum alongle athelang avedet, ekhai avedet, edet avedet lote, a-kerosene atengki tengki, asang bosta bosta la itum longte itum ale avedetji. Kali ma kalang? Lasi ilitum asar pulo, Sixth Schedule pangtang nangji. Sixth Schedule along ketoktang aron do, labangso aron pangtang nangji. La jongsi kapangtanglo pulo tangte, ilitum along a-kerosene ta vangpo, akoila ta dak arlo si dolo ke hodi. Do ma ave? A-kerosene ta dak arlo si dolo ke di. Di, a-cement ta dak si dolo ke di. Pulo tangte, ilitum rat chari ajakong chapalongsi, labangso akoila kephurji ajakong ta komane Teron sangho si ajakong chevan nangpo. Komane aharlong kephurji akori ta komane arongpi si klem un ajakong chevan nangpo. Kosonlo kechevan longpo ke, ilitum rat chari ajakong long nanglang. Rat chari ajakong longlo pulo tangte, ilitum asar J I Kathar ke, Teron asangho aphan le koila phur nangne pu ke di. Di, cement kapatuk pulote hala rongpi sangho thek muchotji lapu ke di. Kalite kerosene kephur ke hala Tiwa Bordoloi aphan le pek nang pu ke di. Lason pu ke di. Lahenlo itum kachelar ketheklong abangke. Lasi minute pho tang-et pon neli ha ke tam kelonglo pu ateng di. Lasi la-an jaisi neli lam ington ponkoklo, kadokave aphan ta neli kachoro pajirlo. Lapen neli ahin pen det nangtum kaprek kaprek mesen mesen lam arjupon lang lasi. An jaisi Socheng Dhenta arat lapen dak Chingthu Langso arat aphan neli ahin pen kachoro pajirsi kardom pajir-ikoklo, kardom.